Tini hingke जों loki phusani jinba nana bo saichungba bono nai tanglayo bo hingke bus pogui tongoi ko ngabono जों berana phailaiya bono naitui dadu ni simalungo bo momsok tini phailaiya iko obono dadu bo thikya soda bukur bo thima haima tongo ang pogthangka obono dadu ni simalung oro video oro voice record khaima badlai singini phungwa be kechi ayang bui phaji bo soklai tongo tabuk nanani jogloma khanani do buni bai tekisa different min jogloma khai aro khnai naidi.